Masuk servisan laptop HP 14 dengan kondisi mati total. Tapi ada yang aneh dengan laptop satu ini ya. Pas laptopnya dibongkar, ternyata ada cairan mirip oli dalam laptopnya. Sumpah ini aneh banget sih. Benda asing yang biasanya masuk ke laptop itu ada serangga, atau sarang semut, atau mentok-mentok debu gitu kan ya. Tapi ini kok ada cairan kayak oli. Apa si pemilik mikir laptopnya mati karena kehabisan oli ya? Terus dia masukkan oli baru gitu ke laptopnya. Kalaupun ini bukan oli, ini terus cairan apa ya kira-kira? Coba deh teman-teman, ini kira-kira apa?